seda ma tambin su raisa nii ära, et sa ei kepi kuus kuud enam ühtegi naist, kui sa seda tüdrukut veel puutud. See on minu naine. Mille tasi, bled? Ta käpredas on naist. Ja sul on vaja kohe ära ajutada, või? Ära, see on minu naine. Kõva mees oled endalust, või? Ah, oled, Ei. Ma vihkan mingid munni, kes teiste naisi kepivad. Tüla näis! Sittagi siin väljas aastati, kui ei muutu. See nimi on Ülbik. Rass. Rass, rass, pede rass, vä? Nali, nali. Midagi on, võid helistada. Võid minu nime kasutada. Sel hetkel olin täiesti kindel, et ma ei helista sellisele õnnetule värdjale nagu Olar mitte iialgi. Võibolla olekski mu tulevik olnud ilusam, kui Olar oleks osanud lugeda mu mõtteid ja kuulnud kõikidest nendest kohtadest, kuhu ma teda vaikselt saatsin.